Halo, kembali lagi bersama saya Flektech. Kali ini kita kedatangan Lenovo ThinkPad E530C, yaitu kita melakukan upgrade SSD ya. Dan harddisk lamanya kita pasang di CD-ROM ya. Langkah pertama itu seperti biasa, bongkar semua bagian belakang. Nah, ini sudah terbuka ya, jadi kita buka langsung. Sebelumnya kita cabut dulu nih baterainya. Setelah itu kita buka untuk harddisknya ya. Ini harddisknya ada bautnya ya, jadi kita buka bautnya. Setelah itu kita tarik ke bawah. Nah, ini harddisknya sudah kita buka, dan untuk besi-besinya kita cabut juga ya. Besi-besi ini nanti kita pasangkan pada SSD. Jadi besi-besi ini berfungsi untuk mengencangkan si harddisk ke mesin ya. Jadi jangan sampai hilang ini besi-besinya. Nih kita pakai SSD dari Vigen ya. Vigen Platinum 1 Tera ya. Nah, ini kita pasangkan besi yang lamanya ke si SSD ya. Jadi di sini sebenarnya proses untuk upgrade pun sangat gampang ya untuk laptop ini. Untuk RAM pun bisa kita pasang sendiri, harddisk bisa kita pasang sendiri. Jadi di sini sangat gampang. Oke, setelah kita selesai, kita bersihkan dari debu-debu ya. Nanti di sini saya tunjukkan part-partnya nih. Ini adalah RAM yang saya tunjuk ya. Di sini RAM 4 GB ya. Dan ini adalah adapter LAN card. WiFi, dan ini fan ya. Jadi kalau laptop overheat tinggal ganti fan-nya saja dan repasta ya. Oke, kita lanjut ke proses berikutnya, yaitu pemasangan harddisk ya. Jadi CD-ROM-nya ini kita buka. CD-ROM-nya kita buka, kita ganti menggunakan harddisk lamanya ya. Nah, ini jadi kita harus siapkan yaitu second HDD candy seperti ini ya. Tinggal masukkan harddisk lamanya, kita baut di belakang ya. Kita lihat ini, pastikan ukurannya sama ya. Jadi di sini kalau nggak salah ada yang 9,5 in dan ada yang 11 ya kalau nggak salah. Nah, ini untuk bagian jacknya kita cabut juga nih, biar nanti dipasang di HDD case ya.
Artificial love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what's in our mind? Di sini memang agak susah ya, agak kesulitan, tapi kita harus berhati-hati ya. Jangan sampai ini patah karena tidak ada penggantinya ini kalau patah. Oke, sudah terlepas. Nah, di sini kita buka juga ini bagian penguncinya ya, ada besi pengunci. Bisa kita lihat ada besinya. Jadi kita buka juga besi penguncinya juga nih. Kita pasangkan dulu ya. Ini sudah terpasang, sudah oke, sudah sip, sudah mantap ya. Artificial love. Artificial love. Pokoknya kita pasang hingga dia rapet ya. Nah, ini setelah kita pasang harddisknya ya, kita langsung pasang saja nih. Pasang, jangan lupa kita baut. Oke, setelah itu kita pasang baterai dan hidupkan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Bagi yang ingin servis bisa langsung datang ke toko kami ya. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya. Be good enough, and even if it was, we just mess it up. Artificial love.